ini nanti presiden dikit pak bukti apa kardom pini nilitum press meet ke pha jerso der ong chodlo seta atumi dik anke kado etanang litum ta ke sang pusima thalo amasi nitum apor ke pilo ke sang ya phan pini ke hanga theke arnisi ke damtang inkoira throk arni jangmi po inkoira throk arni election ke do polling ke do halabang sohot nang litum ka do veta reporters journalist ke do atum anda nang litum nang phuri dun lo nang lang dun lo la pen nang lang dun chari lo la pen la support nang litum phan nang choro lo la pen la aparata ilitum karbi la pen inglong arat ke do anatum chingrum pepsi nilitum poisa le pita kali thang ta kali netung poisa thang ta ve seta atum nang rap dun si la election ke ning ing samjin pen mesen pen papi jotet lo elong ni jerso agotona do seta laga latanili methang masi lang parpan adim da nili dun lo la pen dak 8 kilometers aka hello dak lamding road lata nili to neliama se solve dun lo police tum solve on ne del lo ne phanang hang lo SPDC tum nang hang lo nili dun lo la ke solve dun lo la pen illegal akam pa pe dolong le det si la so akam anta haladak anta nitum pichun dun la si non nilitum rat atum phan karbiang long ke do an arat ka dok kave jat a community tame jat arat tame kado e phanta nilitum ka churuji phansi pini la bangso press conference ke nitum hanglo la pen alang litum phan nilitum inglong asot ame thoy asot ame kado ka ve tom phanta nilitum APHL CIN pen chorol non kewang ji long na MP election ko anabut pension to hai nilitum kachinia teng hala percentage mang do edat ke di 76 lo ne pilonia na la posi la he aprang me ge nilitum 99% la son doji pusi matha setan la son kalidet apot la sinon ke nilitum ka matha lak thom pen ke nilitum APHL CC hai pu pusi ning theklong lo nili phan nge lak thom so se pusi pu he muthe nili la isi estimate ateng pen kamatha ke APHL CC tum lak thom ake ong pen nitum hai ve ko ake ong ekolo so constituency men sinale long a constituency ke la Karbiang Long la pen West Karbiang Long except hala border khasi tum hedi hala tum a thai pen abahire ke nilitum si ong o lo kelo ASDC long Daniel Teromalang lipulo on MP election jong si BJP haidet pulo te APHL si pen Congress tum si atai chena gi pusi selabang so butang ali pisi pun kopi ha ke pu APHL si BJP yang si haidet pulo tang te APHL si pen Congress si atai chena gi pusi alang gi ko APHL si bang nitum adai chena kam ave athemani litum ke inut vet chedan chot nangi pusi India block along tan nitum pupik lo la pen nitum fifth Crip Hawk United Opposition Party Forum Assam pentani tum che kroi lo APHLC pen si thur chot nahi pusita hala nitum karjulong ilitum BJP leader amatsi ilitum APHLC ake koi Congress panga pithur pusipu alang li BJP moni alang li ingleng sangho ke la si alang li phan la vote nang pe thak dunjia phan si BJP long ke wan pula ka pe thur dunjia phan la pen alang li phan ka pe thur dun pu BJP tum si la si BJP tum ke la ke adai chen vek nang pola tu ke la pen Congress tum da adai chen vek nang pola tu ke APHLC tu ni tum non election float kali ningkan ner kep ban ni lia bang ningkan ing koi si ke claim lo muni tu man ka pachinia kam long ri cherai nei la pen khei cherai nangi polam sik sidula teng pen la pen constitution na teng pen usineli tum pu bom lo angela so lamben rata tum pan pachini lo la pen alang li tum ratum ta chini lo ante non hala Congress atum ba BJP atum Congress ap choi nang jing choi si ako nang githur dun ra la ilitum
inglong arat a vote ke nang ke thak nun lage alang litum inglong arat a hotur lo inglong arat kilonjia ohomia adivasi atum a hotur lo ko sini tum chini lo rai pang thek nang kok lo di mahasiswa pen anu but di mahasau pen hadak estimate non machi pu ke 40,000 ke kom kg pu si pu jong sinali tuma party no napong MP election remdet puludang te election la kusam dojima MP ke re-election nilitum dak laga dimanji ka li la bang dimanji bolte India block tum di dimanji laga Delhi kado pencing room pet si Tama sa. Ini sama dia juga